始めましょう。レッスン12の一番のもの、一番のこと、スペラティブです。スペリュー。この中で、dans le choix, celui-ci、この中で、何が一番おいしいですか？何が一番おいしいですか？ビールが一番おいしいです。この中で何が一番高いですか？何が一番高いですか？エベレストが一番高いです。この中で飛行機、新幹線、船、何が一番遅いですか？何が一番遅いですか？船が一番遅いです。何が一番早いですか？何が一番早いですか？飛行機が早いです。飛行機が早いです。Attention une chose, quand on va fabriquer des questions, ça dépend d'objet, ça dépend de qui, ça dépend de où, ça dépend de quand. C'est-à-dire que tout est interrogatif, ça change par rapport à des réponses. Et celui-là, c'est assez compliqué, mais par contre, pour fabriquer les phrases, c'est pas compliqué du tout. Donc, premier, celui-là, c'est on va mettre dans le choix. Dans le choix. Par exemple, sport で、音楽で、フランスで、日本で。Vous voulez mettre dans le choix. Et d'abord, celui-là avec particule de D. Ensuite, vous allez poser des questions par rapport à la relation de celui-là. Et nani, dare, doko. Nani ga, dare ga, doko ga, itsu. Itsu, on n'a pas besoin de ga. Et directement itsu. Et ensuite, ichiban, c'est-à-dire première, meilleure, bla bla desu ka. Donc, truc de rouge, ça c'est de adjectif. Adjectif. Et ensuite, réponse du choix de ici, vous allez choix et deux réponses. Et donc, par exemple, フランスでどこが一番有名ですか？フランスでどこが一番有名ですか？パリが一番有名です。Et donc ça c'est de superlatif et de pour faire de choix de meilleur de choix. Dans le choix, de plaisir choix. S'il y a de deux choix, ça c'est deux, ça viendra de comparaison. Et donc troisième choix, quatrième choix, et il y a beaucoup de choix, c'est-à-dire qu'on utilise superlatif. Et celui-là assez facile comme puzzle. Une chose c'est compliqué, il faut que vous allez choisir interrogatif. Quel interrogatif on utilise? Juste ça c'est compliqué. Mais l'autre chose c'est pas trop compliqué du tout.
では行きましょう。乗り物です。乗り物。乗り物の中で何が一番早いですか？乗り物の中で何が一番早いですか？飛行機が早いです。ロケットが早いです。乗り物の中で何が一番便利ですか？何が一番便利ですか？車が便利です。車が一番便利です。スポーツで何が一番面白いですか？スポーツで何が一番面白いですか？スキーが一番面白いです。スキーが一番面白いです。この中でハンバーガー、ホットドッグ、サンドイッチ。この中で何が一番美味しいですか？何が一番美味しいですか？サンドイッチが一番美味しいです。サンドイッチが一番美味しいです。日本料理の中で何が一番美味しいですか？何が一番美味しいですか？寿司が一番美味しいです。映画の中で何が一番面白いですか？何が一番面白いですか？日本のアニメが一番面白いです。日本のアニメが一番面白いです。車の中で何が一番好きですか？何が一番好きですか？トヨタが一番好きです。トヨタが一番好きです。お母さんの料理の中で何が一番美味しいですか？お母さんの料理の中で何が一番美味しいですか？la cuisine votre mère。お母さんの料理の中で何が一番美味しいですか？カレーライスが一番美味しいです。スポーツの中で何が一番面白いですか？サッカーが一番面白いです。サッカーが一番面白いです。一年で一年でいつが一番暑いですか？いつが一番暑いですか？いつ一番暑いですか？8月が一番暑いです。8月が一番暑いです。家族で誰が一番上手ですか？誰が一番上手ですか？お母さんが一番上手です。お母さんが一番上手です。スーパーでどこが一番安いですか？どこが一番安いですか？ ABC ストアが一番安いです。ABC ストアが一番安いです。来年日本へ行きます。いつ一番いいですか？いつが一番いいですか？6月が一番いいです。
6月が一番いいです。北海道は涼しいですから。来年、日本へ行きます。来年、日本へ行きます。日本の北海道へ行きます。いつが一番いいですか？いつが一番いいですか？ 8 月が一番いいです。涼しいですから。涼しいですから。来年、北海道へ行きます。いつが一番いいですか？秋がいいです。秋が一番いいです。もみじがとてもとても綺麗ですから。Donc vous allez plusieurs fois écouter comme d'habitude、何回も聞いて練習してください。頑張ってください。